Castor. Je voudrais voir le monde. Oh, mais que veux-tu dire par là? Partir, découvrir. Là? Tout de suite? Mais non, quand elle sera grande. C'est bien une idée de fille. Est-ce que c'est bien le désert? Il y en a plusieurs sur notre terre. Ah bon? Est-ce que tu peux nous les montrer sur l'atlas? Oui, regarde, au cœur de l'Asie, il y a un très grand désert. Le petit cheval. C'était un petit cheval qui attendait l'heure du départ dans la cour de l'auberge. L'auberge était un caravansérail tout au bord du grand désert. Le petit cheval était tout jeune. Si beau, si impatient, il savait trotter, galoper, ruer et caracoler. Ses jolis sabots faisaient jaillir des étincelles. Oh, regardez, c'est le petit cheval qui va traverser le grand désert. Personne ne faisait attention au vieux chameau. Il mangeait, mangeait, mangeait. Puis il se mit à boire, lentement, longuement, à grande lampée. Mon pauvre chameau, que tu es laid et sale, et que tu as l'air bien fatigué. Il paraît que nous voyageons ensemble. Je serai obligé de te porter. Le chameau ruminait tranquillement. Nous verrons. Nous verrons. Le caravanier arriva, sella le chameau, le chargea d'outres et de ballots. Il s'installa sur son dos. Aïe, aïe, on y va. Le chameau se souleva sur ses genoux osseux, tangua lourdement avant de réussir à se mettre debout. Le petit cheval piaffait d'impatience. Passé la porte de l'auberge, c'était le grand désert. Le cheval devant, le chameau derrière, ils s'en allèrent vers l'horizon. Que c'était long, que c'était lent. De temps à autre, le petit cheval piquait un galop pour se dégourdir les jambes. Mais tu n'avances pas. Je crois que tu ne sais pas t'y prendre. Il semble toujours que tu vas t'effondrer. Si j'étais l'homme, je ne resterais pas sur ton dos. Sans s'arrêter, le chameau avançait, se balançant toujours de droite et de gauche. Tu ne devrais pas sortir de la piste. Mais le petit cheval, si léger, si rapide, filait déjà vers le sommet d'une colline. Je vais découvrir l'horizon. Soudain, une douleur aiguë sous le sabot arrêta net son élan. Il s'était coupé sur un caillou tranchant. Le petit cheval trouvait maintenant que le chameau allait bien vite. Il boitait, il avait soif. L'air sec lui desséchait le gosier. Le vieux chameau alors s'arrêta et cligna de l'œil. L'homme prit une outre et versa de l'eau. Le petit cheval but jusqu'à la dernière goutte. Le chameau, lui, avait bu avant de partir. Le soleil montait toujours plus haut et il tapait toujours plus dur. Le ciel était éblouissant comme de l'argent fondu. Le petit cheval avait de plus en plus mal à la tête. À chaque pas, il sentait dans son front comme un coup de marteau. Il croyait voir le ciel fourmiller d'étincelles bleues et vertes. Le chameau comprit, sans rien dire, il cligna de l'œil et s'accroupit. Le petit cheval vint s'étendre contre son flanc. Ainsi attendirent-ils le soir violet qui rafraîchit les voyageurs. Puis vint la nuit froide et claire, la nuit immense du désert. Ils repartirent à l'aube. Le chameau devant, le cheval dans son ombre, l'un contre l'autre, un pas après l'autre. Et le voyage dura des jours et des jours. Un matin, le soleil se leva triste et sans rayon. Un vent de sable accourut des profondeurs du désert, sifflant et rugissant, soulevant des millions de grains de poussière qui piquent la peau comme des aiguilles. Il fallut s'arrêter. Le caravanier s'enveloppa dans son manteau. Sans broncher, le chameau se tenait la tête droite dans la tempête. Le petit cheval vint se réfugier contre lui et cacha ses naseaux fragiles dans le poil épais. Il écoutait battre le grand cœur tranquille du vieux chameau. Il s'endormit. La tempête s'éloigne. Allons, en route. La piste était effacée, mais le chameau sut la retrouver. Enfin, un jour, parut au loin le pays des vertes collines. Des troupeaux broutaient le long d'une pâle rivière. Le petit cheval, se penchant pour boire, aperçut son reflet. Il ne se reconnut pas. C'était dans lui cette bête grise et sale, au poil collé par la poussière. Il regarda le vieux chameau qui mâchonnait, toujours égal à lui-même. Il ne vit plus un vieux chameau fatigué, il vit ses grands beaux yeux, son front dur, sa fière allure. Un fameux compagnon. Chameau, sans toi, jamais je ne serais arrivé jusqu'ici. Je ne connaissais pas le grand désert. L'homme m'a donné du sel. Tu veux en lécher un peu? N'es donc pas aussi étourdi que tu en as l'air. Et ils partagèrent le sel comme deux vieux camarades du désert. Moi aussi, je voudrais aller dans le désert. Eh ben, c'est contagieux. Est-ce que le monde est grand? Et vous des bien petits.